Korea pen tun i lawm kingai tamzaw in a maw, a kiteng tam lo. Nau neih cih khawng pen a kiteng uh hang amau nupa bek, ahih kei leh ui khat khawi, ahih kei leh ta nei uh leh zong ta khat, ahih kei leh nih, tua ciang bek. Kihoihsak lo phamawh ahi ciang maw, amau lakah ei kilamdang lo mahmah dih veng maw. Amau pen fashion country dan ahi ciang maw. Tua dan khat zong hi. Amau flow a kipai pian. Amau flow a i pai lo phamawh ciang. Hello, Huiva Podcast pan khat veng mawk kik lai lo ngei. Tuni-in ah Korea gam panin ah tukal mah hong zin maw. Ka sanggamnu sak ve, ka tute zong dan sak ve maw, in ah hong zin in ah, sanggamte i mopawi khat a, mopawi sim ding ngiat a hong pai hi in ah. Tua hong pai sungin ah Korea lam i echini, mede Korea lam i a nun, amau nuntak khuasak zia le sangkahnate a kipan in ah ka theih nop pawlkhat le mipi a ding a phattuam ding zong ka up pawlkhat mede question hong nei ning in ah, tua hong holim nung in ah, tua pen amah zong ding hong ciang Korea pau khawng pau kha tam thei lo. In ah, free takin mede ko pen putu khat le tua khat ka hih man in ah free takin hong pau nung in ah, a yang khonopite nong et uh leh khono toto ka hi hang in ah, bangbang hi zong in ah mipite zawk ding in ah Tedim pau mah tawh kihou nung in ah, a yang a kawm khawng zong khono pau khawng zong kong guang uh leh kong guang kha maimai nung in ah maw. In ah tua ci ni in ah, ya, amah tawh kisai a kumte a kipan mede a kumte, tua ciangin ah single lai maw, RS maw ci a kipan na theih nop leh amah pen personal na dot ding lam hi in ah ken hong dotsak kei ning in ah maw. Amah i lunglut taktakte pen ei le in ah kizom zaw ciang tua pawl. In ah tua ahih manin ah hih podcast pen a diakin ah gamdang sangkah nuam, Korea sangkah nuamte a ding a culture a kipan mede nasep zia a kipan ol maw haksa maw ci a kipan in ah, kiginhuai maw, a kiginhuai, tua lam a try dingte in ah hih podcast pen manpha mahmah ding ci hong gen phapha nuam ngei. In ah, tua teng tawh hong ciang niang ning in ah, hong tua hong kipan to nung ngei mede. Ya, free takin ah. Lungdam ei, sanggam hun nong piak. Lungdam, ya, Huiva in maw kei hong invite thei in ah, lungdam mahmah. Lungdam takpi maw. Okay. Lungdam le, lungdam le la maw. Okay. Nong gaisak ken lo maw. Okay. Okay. Ya. Tua le nang bang ni hong tung Korea? Korea maw, Malay maw kong tung. Oh, Malay ahi kei maw. Malaysia pen hih December 18 ni maw. Sa ta hong tung hi. December 18 ni ci leng. Tun ni thum sak ta ve maw. Bang ni ci a kik ding? Coming Monday ah. Coming Monday ah maw. Okay. Malaysia le bangci nopci na sa hiam? Malaysia bel ki-om suak nuam mai. Tawm bei i om man ahi tam bel thei lo hang. Nop tuak sa ngiat ding. Bang hang? Inn lam a kiciah mah tawh kibang e. Oh, ya. Mana khempeuh maw. Kipan om ngai ngai ciah maw. Meltheih, nu le pa lian om lo bek hi na maw, dang teng kim tua ciang a. Nek thei khawng hi zong a kim lua. Tua dan. Ken nop tuak sa ngiat ding. Nop tuak sa ngiat maw. Ya. Tua le, hih teng bang vai hong pai? A vai bel ka u mopawi maw, tua mopawi sim ding a hong pai vat. Okay. Mopawi man kiciang ciah pai ding sak vai. Vai dang khong gen lo maw? Gen lo. Reason tua bek maw? Reason only one. Only one. Okay. Lungdam ei le, tua le Korea lam pai ni na. Tua le tua nai khat sung khong maw, minute 40 maw, nai khat kim sung khong maw, Korea lam ah zin khawm pak ni na. Korea na pai mai na nang bangzah vei try maw? Ahih kei leh bangtan try ka cih na, na Korea pai ding pen? Process bel maw, a kipat pan a tawp dong pen kum khat mah sawt ning kei pen e. Wow. Kei hi lai pen tawm khat a ciat tawh, tua ciang a, a try pen mi tam lua in maw tua hun a. Pai na, tawm khat zakai pian upmawh sang. Tua ciang a, kei ka try hun a, kei ut intake ka pai ding a, nauhca i ciang a tua intake pen cancel cih dan khong ngai tua dan hi niak nuak pian in a. Ai hang khat le khat bel kibang kei, tawm pawlkhat e pen kha thum khong tua dan hi ziau in a ngah ziau maw tua dan. A sawt a zakai deuh tua dan. Okay, nang tun zaw kum bangzah ta tun? Tun kum nih cing khin lian. Kum nih cing khin ta maw? Cing hi ziau. 2022 a pai. 22 a maw. Ngah tak leng ta ding cih pen nung deuh mah hi cih le kum nih hi ziau maw. I mang tawh kibang. Ya. Okay. Tua le hih Nang bang ci major tawh pai ma, hua lamah? Kei pen hi a language program maw, amau pen a visa type hi le pen D4 visa ci uh na maw. Tua D4 visa language program tawh pai, tua tawh pai ina tua khit ciangah major pen tun join pan maw. Oh, tun bang major la? Tun pen hi global engineering ci na maw, ko sangah, ko sang pen hi TU Korea maw. Oh. Miu khat a om TU Korea hi na tua sungah global engineering major tua. Okay. Tua major. Tua tengah bang lam kisin engineering a tampi om ai ciang maw? Coding lam sin tua ciang ko pen hi first semester hi pan ai ciang a, major pen tawm bek sinsak phot hi na ko foreigner te a ding pen Korean class pen nei lai maw, major ka hi uh hang. Language tawh kipelh nai lo, tua dan suak. Oh, coding lam maw? He, coding lam hi pan. Tua le bel hacker khong suak maimai thei. Ci bel na pian. Ci bel na pian. Okay. Tua le tun Korea na tun tung ina maw? Khat ka kip mana khat lang. Korea na tun tung ina haksa na sak mahmah. Haksa na sak ka cih ciang ina nang personal a dingin maw? Haksa na sak mahmah nih khong gen ve le. Korea na tun lian khit ciang a maw? I first day, na first day a maw? Na ni masa ni, ni nih ni cia kipan. Tua tengah haksatna, nang haksatna na sak maw? Kei lian le pen tua dan haksa ka sak lian tua dan om kei. Ai hang, a dik a, a khuahun maw, khuahun pen haksa sa pen tua khit ciang a dang bel lemlem le le. Bang ci tam. A haksa ding dan hi na hang haksa kei. A haksa lo sa yen a theh mai ing kei bang. A haksa ci a tua dan ka point ding om lo. Om lo maw? Pau khong nge le nang a siamsa pai dan. He, pau hi ding ei ve, pau. Language tawh kipai ciang he, tua hi a dik a he. Language tawh kipai ciang a, ei pen language sin ding, language siamsa pai hi lo ei ciang a maw. Tua bel language sang naupang kha hi na tua haksa. Nasepna bel tawm khat lem lo maw. He, tua dan. Tua le na tun khit ciang a nasep lut pai maw? Kei bel kha thum khit ciang nasem pan. Sang kah le na tun khit ciang kah pai. He, ka tung tung a ko bang maw, hi dan, semester ko fall intake a pai, September intake ci na maw, amau tua September intake a kipat hun ding ni 4 khong nauh cia ko visa ngah hak ina tua ni 4 nauh cia tung ina e. Ka tung ni a zing ciang bang sang a pai pah. Mi lawmte bang ting khan sa tawm khat na hih khin tua dan. Tua dan. Tua khit ciang kha thum khit ciang na semsak ve. He, thum khit ciang na. Nasep khong e le bang a nasep un ong. Nasep masak penpen ong gen sin le. Kei bel nasep laih zo penpen na zong kipan. He. Ka sep masak pen hi le, hi village a sai dan hi na maw. Tua nga seng sai. Tua dan na, tua pen subway, two subway teng. Tua dan sem. A yang tua pen weekend bek va sem maw, Sani Nipi bek. Tua kha nih kha thum khit ciang a, taco sai a va sem, taco ci pen hi Mexican food ai maw. Mexican te, Mexico te, bang a taco, beef taco te maw, tua sai a pen, tua sai a ciang a mi phu sang a taco te bawl, tua ciang a amau i beef te sauce tawh, tua dan a kisam khempeuh ci mai hi, tua dan, tua nasep sem. Tua khit ciang a thumna ding a pen bang hiam cih leh exercise a sem, ka inn ngei, kei omna a ngei a maw. Exercise a sem ina tua exercise a pen aksa zong kang, tua ciang aksa te zong tho, tua ciang a order te zong lek khan tua. A vek a hi mai. Tua bel gim pian, tua sem. Ciang tu nau sung ka sep pen hi Korea an sai mah khat hi na maw, tua hall serving maw. Hall sungah a kisam khempeuh service tua teng khempeuh ken pia. Hi nasep a bang a le ni khat ina part time tua nasep teng pen part time vive maw, ahih kei leh full time a nasep om maw? Weekend ka sep lai bel, weekend bek maw, tua bel bang i ci tam, weekend a bel a change pi a sem, a hiang a dang weekday te a sem vet lo. Tua khit ciang taco sai lian pen part time hi na, a hiang weekend a hun tam pian ina weekday te a pen nai 3 nai 4 sung tua sem. Oh, tua full time a nasep ciang a ci ni maw, weekend a hi leh. Tua ni bup a nasep ciang nai bangzah bang sem tua pen? A kumpi in hong limit sak maw, ahih kei leh no ina koi dan a hi? Ka sep lian pen 11, zing 11 pan a zan nai 9 khong tua dan he. Zingsang 11 pan zan nai 9. Tua le bel nai 10 sung sok la. He, tua dan he. A sungah bel khawl maw, an khong ne tua dan he. Tua pen nai khat bangzah hong pia uh maw? Nai khat 10,000. Sai tam zaw nai khat Korea won 10,000 pia uh. Korea tu laitak sum khek bangzah ding a? Won 10,000 ina. Tun maw a tam zaw ina won 11,000, ahih kei leh 12,000 ngah maw. Tua pen tu laitak sum khek bangzah le Kawlgam te le? Kawlgam tak sum khek bangzah maw? 3 point bang tung ta lo dia. 3 point. Lai, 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 ciang a he. 3 point. 3.1 hi le. Sawa. 12,000 hi le. Nai khat 37,000 maw. Nai 10 hi le. 300,000. Sa kei maw taw. Nai khat 300,000. I zat khiatna tawh bel kituak lele. Zat kikna tam tok peuhmah mah ba lawmte ka dot leh. He, he, tua dan. Ok. Tua le hih pen tua nang nasepna ci nang. Tua le sang sum e le bangzah khang bei? Sang sum pen hih language a ding hi leh pen, semester khat pen kha thum ta maw. Kha thum ta ina tua semester khat a ding pen, Korea won 13,000 maw. Tua language tuition a ding. 13,000 in kum khat ai pen Korea won, ko lai pen 12 hi na, ko lai hi leh Korea won 48,000 pek kha kum khat ai ding maw, language. Major tante ciang pen major semester khat ah, ko sang bang hi leh won 48,000,000. Won 46,000,000 hi zaw e. 46,000,000 hi na, a hiang, scholarship a tuamtuam tawh 46 a pi a bel a pia kha om khol lo maw. A tamzaw in pen, 26, 32 ta lam pia kha percent tawh maw. Ei hi zaw zahzah. 30 bel teng za kim sok dei maw. Kawlgam sum ina kum khat. Kawlgam sum bel tawh nuam nawn lo phot. Tawh nuam nawn lo phot maw. Bangmah zong hi podcast tawh nong thei nuam dei van. Tua hi ciang a. He, he. Ok. He, he. Teng za kim sak va maw. He. Tua le a thu ina Kawlgam pan zong kikhak ding i sam lo i ciang a. He, he. Ci ni maw sang sum khong pen. Tua le no hua teng a na lim takin, cawkhat ina a thadah lote ci ni. Na lim tak a sem hi leh maw. Na lim tak a sem hi leh tua a mai sang sum le a nek a dawn pen. Oi tua i pai mai ina inn man bangzah bei e, kha khat? Inn sa pen maw piamia, one room ci na maw, amau one room pen tam pen in teh, sang naupangten zong a sap pen pen uh hi na maw, one room hi single room ci ziau ni. Toilet tawh an buk pen, an wan na ciang, an wan theih nading, tawh om zang maw. Tua dan om hi ziau. Master bedroom dan ong sok ziau ve maw. Tua sang zong tom khat neu zaw pian lai maw. Neu zaw lai maw. Tuate pen won 300,000 maw, 300,000. Piamia a, hi leh. 330,000, ahih kei leh 270,000, ahih kei leh 350,000 tua dan. Average pen tua leh 300,000. Average ahih leh 300,000 maw. 300,000. Tua leh nek le dawn bangzah bei ding kha khat? Tua bel koi dan ka ci tam. I gentehna average in tua ding hi leng. A pongman ne ding hi leng maw. Gentehna ina, a tam bei veva le a tawm bei kikal ong gen le sen tua zah kim bel kikhom in te cia khat a. Tun Malaysia bang hi leh kha khat a bang 300 zang le kicing mahmah maw. 300, 400 mi khat a ding maw, single a ding pen. An sai bang a vai khat e bang hi leh tua zah bek bei e. 400 hong pia maw, bang a le nisim a an nek nih pen. Tua ciang a tua dan a average in tua ding hi leng. 300,000 a kikhom dia. 300,000 kikhom ya, kikhom in, kikhom mai in teh. Ina a wante le saya a nete zong, longwa kikhai. Saya hi le pen, ama, nai khat tha, nai khat tha pen. 10,000 i ngah mah banga, amau, pongman an puai khat pen 10,000 mah e, 10,000, tua dan hi pah e. A yang bel nai 10 sem leng bel, nai 2 man ne leng, nai 8 man cian veve sam maw. Tua dan. A sum in man nei lo ciang a bel, man nei veve sawk ve. Tua le, inn a hual leng 300,000 kikhom ding ya. Khom lo ding. Khom lo ding maw. Ok. Tua le, zat tawm ding a ning ning a zat tawm ding hi leh. Ka ci sang i hi a sapla te a pa lo maw, muksan za bang neng ci te pawl, tuamtuam a pa lo ina. Ei, mimal i zat te pawl maw. A kisam taktak machine ma phiat maw. Hi kizepna tuamtuam, a pualam kizepna tuamtuam hi lo a. Long ua, ma phiat ma ni tong ya mi ha maw. A kisam mahmah tua zat na dingin bangzah. 100,000 koih leng kizang, 200,000 koih leng kikhom diam. Tua i cihna sungah bel ding a i sat pia ci khong maw. A tuamtuam pa ding nge lusawpna ba nia maw, a tuamtuam. Puansawpna haza ca kipan e, tua te kipan hi leh. Kha khat ina. Kei ko lai zong sayin khong a bawl khol lo khat hi na maw. A yang average in ngaihsun dik. Teng nih a kikhom dia. Tua dan lian a bel ken thei lo, ai hang a ken tena khat a teng 10 bang, ahi part time ahi zong a, i nasep ma tawh teng 10, Korea won teng 10 a kingah hi leh. Teng 5, i innsam man teng 3, teng 6, teng 7 pen a vek a kicing ding a ken ngaihsun e, teng 3 a cian leh ahi ding. Teng 10 ah, teng 10 ah ka tuat ai maw. Tua leh bel, teng a, na khat a bel, na khat pa ding ai maw, tua leh teng 1 khong kicing ding ai maw, tua leh. Kicing lua, kicing lua. Teng na khat ciang a. Tua leh bel teng 7 ci leng, okay. Tua leh kha khat a pen, teng a na ci pen. Teng 3 bang a save nuam te a ding a bel teng 3 save lo dei maw. He, teng 10 a ngah khat ahi. Teng 10 a ngah khat ahi maw. Teng 10 a ngah pen mi tam lo e. Tua val vive e. Oh, tua val vive kingah lai maw. Tua leh a sem tek ten bangzah khong ngah ding a. Sangkah kawm a sem tek ten. 20. Pasal khong a hat ten 20 val bel ngah e. Oh, teng 20 bang ngah maw. He. Kei bang ua part time ka sep tua ngah, teng 9 khong tawh kipan e, kha khat a. Tua pen mi ten a, kha sung bangzah ngah na hia ci, teng 9 ka ci a leh. Lem maw, tua dan e. Ka ci ciang tua. A tawm pen pen a na tuat maw. A tawm mahmah. Teng 9 i ngah pen tawm mahmah. Tua leh bel, tua na ci dan hi leh. Okay, teng 10 leh teng 5 khat a ngah bang zong hi leh. Teng a teng 7 bang kikhom ding hi leh ci ni maw. Teng 8 cian lai maw. Tua teng save thei, a hiang save thei lo e. I sang kah nang pai la la maw. Teng 8 a ciang a bel kha khat teng 8 hi leh. Kum khat hi leh. Teng 90 leh teng 6 ci mai aw a thu in maw. Om to ven van ding ai ve. A hiang in a na sang sum om pen teng a ci dan a hi leh. Ka gen lo a hi teng a ong in ten a tuat theih ding uh a maw, tawm ci khat. A kibang lian lo hang a, aw, tua dan dam, tua dan ai ve maw, ci khat a na khat ding a. Teng 90 leh teng 6 ci leng. Tua teng 90 leh teng 6 a, teng a sang sum bang pen teng 30 leh teng 2 khong ci mai aw maw. A kipia kha pen. Tua leh bel. No, teng 30 leh teng 2. Teng 60 khong cian ai maw, a thu in. Teng 60 khong cian tua teng a bel teng a bus ka man maw, a tawmtawm leh sang in a, a tawmtawm sum kidan zong om mai ve, laibu ningning kizat maw, om ning ci leng. Tua leh bel kum khat a pen, maybe, amah leh amah sang na kha zo ding in a, teng 30 khong bel, ka um mawh pong cian zo i dum in. Inn lam khong a khak nuam te a ding in zong. He. Ahi zo diam? Hi zo ding, hi zo ding. Hi zo ding mah de. Teng 30 hi leh pen thum thum leng. Teng 100 ka khak zo ding ve kum khat maw. Kum khat teng 100 leh Mali te sang hoih zaw maw. Mali a kha khat in a 1000 khol leu zong kum khat a teng 100 leh teng 20 ei maw, a sum khak zawh ding uh. Tua hi leh bel sang, tua kong dotna pen bang hiam cih leh sum sang kah kawm a sum thalawh thei maw. Na thalawh uh pen tua sang va kah zo maw. Cian lo leh no kithau zo. Inn lam zong tua zah khak zo cih pen sum la zong pilna la zong ai ciang a hoih sa maw. Ina nang ei leh tha na pia hiam maw. Korea tu laitak bang a lungka e maw, khangno pawlkhat bang. Phamawh gei lele a ta dan ta dan ci. A yang a pilna la zong nuam veve maw. Taiwan taka pilna la zong nuam veve. Sum la zong nuam kawm e. Tuate a ding bang hi leh. Ei a ding a pen choice ding tampi om ci ni. Gentehna in a Singapore om maw, US om, Korea om, Japan om, a tuamtuam om ci ni. Tua teng la Korea pen hi leh nang i omna i ciangin a nang hanciam hoih na sa lel hiam maw. Nang i recommend nan sak mai ve. Recommend ci sangin a nang i personal point of view pan maw. Nang i muhna pan hong gen lai ci. Tha pia ing a yang hi o ca sawl bal hi lo. Hi o, hi o hi lo e, hi o hi lo. Force hi lo ina. Nang i muhna tha na pel hiam? Kei muhna bel hoih sa ing. Korea life ei a ding a bel. He. Koi dan hoih sa? Ci ciang a, cina, i gen, i tuat dan a, hi pa e. Tuat dan, i tuat dan a. I ngah zah le i sep zah kingah tua ciang a, hi student tawh bang hi le pen, pilna kizong kawm thei maw. Tua hi na, hoih mahmah ci ding hi. Tua nan. Okay, tua le Korea ah na tun ciangin ah nang le nang khangto na kisak nam nih nam thum khong gen sin aw le. Korea na tun ciang nang le nang khangto na kisak maw? Personal development lam hi le maw? nang i personal bang lamah gentehna tun sang bang hi leh tun nang pen language i phot ai ciamah tung lam teng bang tua sang lamah hi vet lo nang i personal. Personal ah maw. Nang i na khatna. Confidence khat bang kinei deuh le independent life khat a ki-om thei ta ngaihsun bang hang. Ei bek om e. Ei bek, ei le ei hi ta e. Na khempeuh ei le ei. Tua ciang tua bel, a dik a bel independent taka om zo tua. Ei le ei maw. Ei le ei, ei le ei, ku ci dak bel ku yet ti maw. Ei khe tung mah ei va ding maw. Ina ei kisap khempeuh ei le ei na. Va zong kha mah nidang hi leh. Sum zong kicil thei. Ya. Cil lo phamawh ci ta ve. Cil lo phamawh. A cil lo mi lo cil lo phamawh ta. I zon pen i zang en a zang i ciam maw. Tua khong hi pah in teh. Tua lo ve leh. Ang pen awlmawh kinei khol lo ci tam. Bang a nei bel nei a hang nidang sang kei bang hi leh nidang lo mah, kei le kei pen insecure pian e. A hang tuan a tuamtuam Korea bang hi leh hu sai ma lo lai tuan hi sai a hi, hi sai a hi tuan hi khit ciang a e. Tampipi kihel khit ciang bang a ei le ei pen e. Mi lak ah zong ki om thei zaw deuh tua. Ki om thei zaw deuh. Kisuakta zaw deuh suak ve. Deng a na cin a mi pen awlmawh lo ding hi lo napi na ei Kawlpi lam bang hi leh cin hi. Mi muhna ki awlmawh lua e. Tua ci mu kha tam maw. Mi nong ci tuan lo a hiang a ei le ei na. Tua ci ci kha tam maw. Tua pau leng tua ci kha tam maw. Tua ci leng. A hiang a gamdang pen bangzah tak i buai zong hong ki awlmawh ngiat lo ding na hi na. Ei pen a thupi pen pen hong suak ziau e. Tua dan suak ve maw? Tua dan suak en te. Zom lai sin a. Na personal development. Tua ka gen ding tua dan tam kei a hiang. Kei le kei bel kithei lo a hiang ong mu ten ong thei, oh nang tua dan na grow up cei tua dan ong ci te pen kei development hi zaw in te. Tua dan khong kiciam hi leh. Tun Bali nong tun ciang na sanggamte khong koi ci ong ci hiam ong gen dih si na leh. Kuamah bang ong phat lo kei e. A hiang, tawm khat. Na nungak zaw deuh cei tua. A hiang. Kithawi thei ong sa pian hi lo dia tun tawm cek. Tua dan sang, kihoihsak thei maw. Tua zong development hiam bang hiam thei hang, sum beina hiam thei hang. A hiang, Korea tung khit ciang bel maw, tawm khat kihoihsak nuam pian e. Tua ong lo uh. Kihoihsak lo phamawh ai ciam maw. Amau lakah ei kilamdang lo mahmah di veng maw. Amau pen ci fashion country dan ai ciam maw. Tua dan khat zong hi. Amau flow a kipai pian. Amau flow a i pai lo phamawh ciam. Ina, ta le, nia, kei bangin khangto kong sak pen, nidang hi leh. Ina, nang ciam ni khong gen mel lo le le. Ka ciang hi ci ve va gawp lo ci ni. 2021 khong ai tam maw. 20 khong hin teh. 20 khong ai zong. Tua ciang 2021 a tua youth and discussion hi lai zong. Tua khong zong pau khol nai lo ne ve nang. Tua cu pi pau vava lo e. Tun pen deng a i kimuh bang ciang a, ciam ni khong gen thei pian maw, tua pen na khantohna khat um mui ngei gen. Lungsim suahtakna khat kinei tua dan pen maw, lungsim free na e, kuakua tawh i kimuh zong a, ei ut dan pau. Ci ciang a hoih lo lua hi lo ina maw. Ei om dan a ei om e, kisel lo, tua dan suak e. Tua dan. Ei hihna tungah kiom ta suak ve. He, he, tua dan pian. Tun Kawl bang hi leh, ei bang Munlai pan sangkah khawm i ciang Munlai sangkah bang hi leh. Bang ci leh, kammal khat pau leng pen, a hoih, a hoih kei zong tua tawh kici hi pai e. Tua ci kipau ngam nawn lo e. Gentehna nang mi khat va ci pat, tua na ci pen, a tua mah tawh kiko pai e. Tua pen ciam ni nang kineih toto sak ai cia kipau ngam nawn lo maw. Ina lam pen ki-awlmawh nge lo hi maw. Ya. Appreciate i den e gam nang te a pen. Tua ciang a, ei le ei kisuakta suak ve. Kipau in a hiang bel, khualam khong cia lai cin bel. Overconfident nong kici lai lo dei maw. Ki om lo ei cia maw. En, ei pen khualam tawh zong lo a bang a le, a kitheihsiat te i ciang a maw. Khualam dan zong kithei lo i ciang a. Ei a ding lem le le. Amau tawh om ciang zong tamiu baw. Ok, tamiu baw. Tamiu baw. Kawlpau siam lo hiang, Kawlpau theh me. Ok. Bang lam kidong to lai ding hia. Ka dot kong non nop tang dong ta le ngai ve tun. Free mahmah ta i ciang ina. Ta le, ok. Korea, Korea maw. Ei mite mi bangzah om ding tua laitak? Oh, tua bel ken Khan man si. 50 bel pha ta ding hi ve, 50 val bel hi ta ding. 100 pha nai lo ding maw? 100 kim mah pha. 100 pha ding zong a na poi bawl khong ciang tam thei ve. Tam mah ung ei, tam tam mah ung ei. Korea mipih ten cing el lo dia, om zah thei lo ci. Ya. Lam te dong en dih ciang maw. Tua le numei tam zaw maw, pasal tam zaw? Pasal tam zaw. A yang tum ong pai thakte pen numei vive ong pai ta maw. Korea pen nidang pek pan hi, ei student visa tawh i pai ma pen nasem a kipai lua hi maw. Ei thei tek hiang in a hi salary lam maw. Amau Korea lai phi ngiat in a, i nai visa ci maw. Tua Korea lai sin ngiat in a tua lai phi in a, a mat a mi a le tua na hoih tak. Citizenship teng a ma le cin hi, hi Japan a nasemte dan a e, Korea pan kipuh ngiat e, tua ei mite, ei mi pasal tam mahmah e. Tua ciang a hi sang naupangte, tu kimkim ciang sang naupangte va tung, va kitung maw, tua dan e. Ok. Tua le Korea pen tu laitak bang hi leh Kawlgam pan visit khong a ong pai om diam? Om ve, ya, a yang haksa in maw, ong pai om mah e, ya, i sanggampa tanute zong e, upa lunpate tanute zong e, sanggampa tanute zong visit a ong pai uh. Tu nong tung uh maw? He, cah bang cah khit khin ta uh tua. Amau pen ton visit paite bang hi leh bang khong kisam hi tuak a, nong i theihna khat ah? Tel bel tel lo na hiang, tika sumani bel main dan suak in teh visit te bel maw. He, sumani hi in teh a dang bel ken zong tel cian keng. Ok. Tua le hi tun Korea bang hi leh maw. Tun bang a chan a su ong kitung ngeingai ta ci leng, citizen ngah nading khong e lampi om tuak hia? Korea pen. Gam mi, ei mite khong gam mi a suak om om hia? Haksa ci ta haksa ei he. Ya kei kihelna pawlpi a maw, ka siapa te uh bel citizen ngah khin ta. Amau F2 visa ci na maw. Ta citizen tawh min a hiang a dang om lo kei, om nai kei, ken a tawng nung a tel lo maw bel thei lo maw hiang. Citizen ngah peh ding pen Korea pen haksa mahmah khat. Korea le Japan pen maw tua haksa mahmah. Ei mite a tamzaw in maw bang major khong zui uh Korea sangkah ten? Sangkah ong pai a, a tuamtuam hi, buai ngah khinsa maw, buai ngah khinsa ong pai a tamzaw in pen Lai Siangtho major lam zui. Lai Siangtho, Lai Siangtho sin, theology sangte a maw. Tua ciang ko hi, ei ko gualgual maw, 20 kim, 20 val deuh kim ten pen mi hi Korea lai tawh ong pai uh in ko major sin maw. Tua dan zong om, tua ciang a lo ah Korea lai sin sitset in a, Korea lai siam khin mahmah hi teng a, lo ah professional tak a ong pai zong om tua dan. Tua ciang GKS a cih Korea in Global Korea Scholarship ci na maw. GKS ci na hi i tan 10 matte tawh hi zong a ei lo ah ei siamna teng pau in a tua tawh scholar a piak e. Major bang hi leh kum 4 sung, tua kum 4 sung a lo ah full scholarship. Language pan a pan nop leh zong a language zong full scholarship, tua zong a major a man zong full scholarship, tua program tawh ong pai ei mi sung a khat om maw. Tua dan. Tua bang ken deihsak lua ei mi hi lai lam mah a lunglut a, i tan 10 mat khong a hoihte maw. Tua pen apply leng hoih sa ing. Tua in pen lungwa international student vibe ngah e. Full scholarship, full scholar i ciang a maw. Wow. Kum 4 sung. Tua i ciang amau pen tua ahi mah amau bel nasep khuan ngah lo hi pah maw. Amau zat ding zong pe di ven amau bel. He, tua dan he. Thop he, tua dan om mah. Ok. Tua hi leh tua Korea te a tamzaw pen tua leh no bang om soksok thei maw, ahih kei leh koi dan? Ken tan no buai ngah ding ci mai om a, diploma bang va ngah ding ahih kei leh something degree no i na sin pen uh ngah ding, nang bang hi leh kho ding lam maw. Ding a bang ci na leh, nang a pen global engineering. Global engineering bang hi leh tua panin a buai ngah leh cin ci ni. Tua leh nang ua tang a na sem thei suak maw, na na sep thei khit ciang om suaksuak thei maw, ci a kipan maw? Ahih kei leh sang man ciang ciah kul maw? Visa pen hi visa pan pan lek hi. T4 language pen ama tettan kum 2 maw. Kum 2 khit ciang kitu thei nawn, kum 2 pen ama i limit maw. Tua T4 kum 2 i man ciang a, ei kum 2 kah nawn maw, i ke kum 1 tawh siam i kisak a le zong kilaih thei tua nan ne. A hiang ama i lo limit pen kum 2. Tua ciang a, tua khit ciang a, kei tua, tu laitak kei omna, kei omdan visa maw. T2 ka major visa pen kum 4 sung. Tua kum 4 khit ciang kitu thei nawn lo hi phot. Tua khit ciang a tuamtuam visa, a tawpna pen khulong yi visa ci, amau G1 ci na maw. Hi amau ngam a khulong khuen visa ci. Asylum. Tua na, he, he. Tua visa zong om. Tua khit ciang a, hi company khong a nasem ten E7 visa ci na tua pen visa a sang mahmah khat maw. Tua E7 visa a ngahte hi le pen a Korea naingan ta a suak lo bek a hiang Korea ngam a om hi company wanthante mah tawh amau pen kibang maw, kilebang khat. Tua dan visa khat. Visa tuamtuam om ina tuate pen en ei chin dan tawh tua ding a kitu thei maw. Tua dan en te. Ok. Tua bel limit om lo, kitu toto thei lo. He, tua dan pian a hiang a limit a cin ciang a tei a wan lo tua zong om. Tua dan maw, i haksat mahmah a, lampi om kei le bel tua dan a ki om thei. Ki om thei veve maw. He, a hiang bel kisuak tak lo maw. Zong kiman thei ve. Overstay sok ve. Overstay ci kiman thei. Kiman zenzen le bel Kawlngam kipuak kha deidei maw. He, kipuak in a hiang ei Kawlngam chini tawh banga hoih tak huhna kingen ina, a kipuak kik lo zong om thei maw. A puak kik khong na thei om kha ya. Telcian keng. Telcian lo maw. Ya. Tua le bel hi, tengah na ci dan a Korea pen ki om sawksawk thei ina. A hiang a type miu song tawh maw. Type miu song tawh ki om tawh ki try toto thei sawk ve maw. Ya. Ok, tua le, tua no i pilna sinnate ci ni maw, tua khangthak ding a na ci kum 20 valte sinnate bang. Mailam ah ei minam sung a ding ina zat pah thei ding, ai kei le i zat thei ding bang teng khawm tam. Major lak ah. Major lak ah. Major lak ah hi le pen hi amau makeup major te khong maw. Makeup lam a uk ten, makeup professional khat i suang lo pah le makeup major khong om. Lo ma a kah om ngei mi te. Tua lian ei mi sungah a kah ken kei theih sungah om nai lo. Om nai lo. Tua zong a pi ing. Hoih sa ing. Korea lai hoih tak sin ding ina maw. Tua major tawh. Tua major pen hoih sa pen in tua zong makeup hi, makeup i cia face hi, face makeup maw tua zong a hi hairstyle, styling tua lam te khong zong e. Tua ciang a kikah mahmah khat hi stylish maw, stylish, tua lan sang zong, tua lan major te zong. Stylish. Ya. Tua te bel bang hang hi le, tua te pen ei i zat theih mah maw. Tua te mui wen ciang major suak ina. Tua stylish pen ei mite kah om ya. Tua zong om nai lo. A hiang tua te pen khat ah hi le pen bang a le risk tampi a ne ei a ding a. Tua te i kah ding a le lo ma supporting pen tam i ngah kul maw. Ya. Amau pen he. Gentehna puan bang hi ding le puan zong en lei kul maimai thei maw. Na khempeuh ah. Na khempeuh ah. Tulaitak ah major a lak teng pan le a kizang thei ding bang teng om kha thei ding a. Mailam i minam a ding ina lamet i zat thei ding maw. Ken bel maw. Kibang coding bang zong kizang thei ding mailam ah. Bang le gam khangto i cia maw. Ong khangto le i gam ong hoih le pen zat lo phamawh i ta e. Gam khat a pen a om lo phamawh i ciang a. Tua kipan maw. Kei muna hi le coding lam zong pen khat lam ah ni a ngah na ding a pai diam tua lan khat maw. Tua hi na, hoih ka sak pen bel kei zong bel chance ka ngah le maw. Ka lai thei le lai ning ina Korea lai major a pai vet ding. Tua pen hoih sa ing. Kei a ding ni ta zong maw. Hoih ka sak khat. Korea sa major pen kum 4 sungah major ama i culture te a kipan a hi language, tuition dan bek a sin lo ding ina maw. Major taktak a, tua kah ding ina, ha. Tua tawh ei pen Korea lai a hilh kik maw, ei kei le hi bata saka tawh kisai ah nasepna khat limlim ah lut thei ding maw. Ei minam a ding a zong phattuamna tampi pia e, en tintan hong kik thei ding maw, tua dan, tintan, tua dan a ngaihsun ing ken. Korea lai major i lak pen Korea a om ding, Korea lai major la ding, tua pen a vam pen major dan khat a ngaihsun. Kei muhna bek. Tua le, ya, ong dong behbeh lai ning ei. Tu laitak a tamzaw in bang major la? Dinga pen Lai Siangtho sang ahi maw? Lai Siangtho ahi lo sungah tua no i na khatte sung bang in bang major kila pen? Business lam kila pen in te. Business lam, business management maw, business bang? Accounting lam maw? Accounting lam maw? Tua dan kila pen. Kila pen. Tua lo le nang i theih major khawng a kila bang khawng om lai ding? Tel theih ding bang hi le maw, hong pai dingte bang hi le. Ai zong maw khat peuhpeuh na, ana khat le. A tel theih ding major bang teng om lai tam? Nang in na theih ah. No bang hi le nang IT ci mai o. Global engineering ci mai o maw. Tua lam tua ciangin a deng a na ci. Ya. Language a la zong om ding ci mai o maw. Tua khit ciangin a bang teng om lai ding. Business management, business accounting a la om ding. Tua khit ciangin bang om lai tam? Na lawmte sung khawng a bang khawng kila pen o ya? Major khawng kidong ngei mel lo maw. Ka tunu, no major khawng kidong ngei lo maw cina. Hi lo maw. Major pen i bangci tam, i ut a e, en lu e bang a ei deih ngiat a, ei kile, ei i up ngiat a, a la pen kitam lo e. Tua a lakte uh hi ziau, tuate hi lo in a, amau lakte bang. Major kila e. A siampi le major pen. Ko a major hi lo in a maw. Major in ei hong tel, tua dan a ci ni pen kitam lo e. Tua ciang i gen ding pen haksa e. Tua hi lo, ka cin na amau tun, amaute, amau tua lai a tel hi lo maw. Amau sin major bang teng om ci hi lai ve kong dot. Tua teng hi pai hi business management, business accounting maw. Tua khit ciang a, hi Lai Siangtho lam. Tua ciang ko i TU maw. Global engineering maw. TU a zong tampi om hi, software engineering, hardware engineering. Tuate khong ai ve le, tuate khong nong gen kei maw. Tua dan hi. Tua teng bek sok ve. Tampi. Ei mite ka na. Ei mite pen maw kizai nai lo e. Kizai nai lo en maw sangkah laka zong, bang a sangkah bang hi le kitam nai lo e. Sang lian a kah bek maw. Ci ciang a, i nasep kop nom tua dan hi na. Kizai nai lo sok ve. Ya. Tua le Korea te i culture hoih na sak mahmah. Ei mite na cing leng mah. Ei mite na zui thei leng hi dan pen hoih na sak mahmah khat khong gen sin le. Kinoset tangtang le bang a zahtakna kipiak pen e. Koi dan a kipiak uh ya? Kentena a kimu ciang mah. Hei, wenthan khat hi ding e na maw. A niam pen wenthan khat na hi zong a e. Ong mu ciang a ong noset in a, nang ong noset, amah a paikhiat ding ciang zong nang ong noset kik tua. A noset ciang khut tawh kinoset mah. Khut tawh hi lo, hi dan a kam tawh, kam tawh hi dan a. Kene mah. A kinoset ciang koi cia ya? A kam a bang koi dan a pau a? I thei dan e. Kithei ngei lo e. Korea te a kinoset dan thei lo mah. Thei lo. Tun saya kei bang hi le i subway thu suak maw, subway thu, subway tei. Tua dan hi na, a hiang, amau ulian pipi bang a lo maw, u she ulian pipi ahi zong a amau hi waiter no khat zong pen, tua dan a noset e. 안녕하세요, tua dan a maw ci. Tua ciang a ciah ding ciang, 안녕히 계세요 ci. 안녕히 계세요 ci ciang a, kau, nuamtakin na ciah no le tua dan a maw. Na pai ta nung e nang na ciah, kau, hoihtak na ciah no le tua dan a maw. Tua dan ci. Korea pau in kiho leng lem tak sa ba ei pau. Ei ni in Korea pau kiho sa ding e. Na khum sa deuh ba Korea pau na pau ciang. Ka aw a khum zong hi lo in tua dan flow tawh pai bang hai le. Ka sepna pen tua dan a pau kha e. A tunga kei zong pen ei pen i aw khauh e. Khauh in a, ya, i ka sai ka ta thi pa ci mai ni maw. Tua in a, aman pen noset tangtang ni maw, ong paite zong maw. Hi tengah pen noset a kisang ahih ciang a, Lo ah, hih no set saka pen pau den ding. Gentehna en sabuai toh ci ni, wine khat a sin laitaka wine khat pen va paikhia hi le zong hih kawma i kam tawh cidam na pai vo ta la na maw. Ci veve ding. A lom a thau. Ho de, ho de. Suaksak ve, suak. Amau tua na, na a sep kawm na leng a e. A paikhia ahi kei le ang lut khat om le pen ang pai maw tua na e. Lo wa piak kuat na om vet lo tua na. Pai ciang ang cisak in tua zong pen i aw pen suaisak kei. Amau hi le suk lo, ei pen i a kicik hi ciang a maw. Kicik zo lo hi lai, ta amau pen khum taka ci kei. Tua le pen tua culture khat ciau, a dang culture le ei mite na cing leng hoih na sak maw. Tua pen amau a kimu ciang, a kino set tangtang cih man khin ta maw tua khin ciang ina. Hun man sitset. Tua bel maw. Korea om khempeuh in ci in te maw. 12 kipan ni ci le amau 12 a kipan. Long wang man nak ca vat lo sang hi ta le zong. Na khempeuh sang bek hi lo ta na. A phoisi khat kimuh khopna hi le zong e. Myanmar Sandal cheng hi vet lo e. A yang tua pen ken zong hi siamate khong tawh kiho leng ci e. Korea pen lo a timing pen man lua ka ci a le maw. Nidang a zong amau Korea timing ci nan minute 15 nai lang bang kinauh ca den ci. Ei Myanmar Sandal cheng i ci dan a e. Amau Korea te zong tua na hi ngei da le hi ve. Korea timing cina ka nei uh ci e. A hiang tua khit ciang, tu hun, tu nai ciang bel maw, lo mah a cheng man ci e. Kipan lian, kuamah om kei zong a, pulpit tungah pen kipan hi ta, ta la nei. Lo mah, tua khat a timing nang zong hoih sa maw. Ei mi sa zang thei dang. Hoih pen e, tua. Hoih pen pen maw. Ok. Ding a ci dan a, a kimu ciang a, kiho ta kino set tangtang uh. A ciau ciang kino set tangtang uh maw. Kivaikhak tangtang uh. Ciang ina time maw. Tua khit ciang le om lai dia. Tua khit ciang. Kei bang. Na, a hoih ci tam hoih lo, ci tam hoih ci tam bel thei lo, hiang na khempeuh pen manlang a hi e. Amau Korea pau palli palli ci na e. Mia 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 a ci na hi na e, amau na khempeuh palli palli ci e. Manlang tang hi sak o ci, ta na, na khempeuh pen. Manlang hi sak ding maw, hi semsem ding, Korea, na a sep ciang zong hi semsem. Hian i hi diak, i hi diak diak le, hong kitawng ta ta na, na sep na hi le zong. A khempeuh pen, amau i, a hoih lo a, a hoih lo a, hian ken ding hi le pen, hi lap lap pian e, na khempeuh ah hi lap, a neu le zong. Ta dan. Korea ka hong et ciang tua, speed tawh pai. Speed tawh pai mahmah. Ta dan. Ta zong hoih lam mah suak lel ding ei ve na, hoih taka manlang sep mah. A yang khat vei ciang stress kingai. Tua in i lungsim, ei pen side effect bel om veve suak mai ve. A yang ei hi man hin cin. Ei pen, ei paikhiatna pen a dang ahih ciang a maw. Ngei ni le ni a ni. A ngei mahmah mun, a dam khikhe na mun pan a. A kipai ahih ciang maw. I tungtung bel tua bel hi mah nasepna maw. Hi samsam maw, hi samsam. Hi balbal, hi laplap tua dan. Tua lo vai le a dang om lai diam. Hi lawm kingaih lam khawng e le maw. Ya, khangnote a dingin ah. Lam kingaih lam bel, amau bel maw, Korea pen tun i lawm kingai tam zaw in a maw, a kiteng tam lo. Amau nau zong pen nei khol nawn lo, bang hang leh a living standard uh pen sang lo tai ciang a, nau a neih ta a suak ding uh pen amau i lo ah, a hun zong teng om nawn lo. He, tavuan pia ngaihsun in a, nau nei cih khawng pen a kiteng uh hang amau nupa bek, ahih kei leh ui khat khawi, ahih kei leh ta nei uh leh zong ta khat, ahih kei leh nih, tua ciang bek. Tua ciang a Korea hi leh, meileng tuang hi leng zong e, putek pitek vive. Ina khangno le naupang pen tam lo ina tua pen amau a Korea te ngiat in zong hi pen e. Bangci phisian ning cia bang a, a ngaihsutsut lai uh maw. Tua ciang a ko hi leh zong, Korea lai hi writing phi, i phi ciang a tua piatana tua kisai a lai khong a sak e. Feedback ong piasak zel maw. Hi, a lauhuai zia. Tua pen koi dan a he ka koi ding maw, koi dan a fix thei ding. Tua dan tua kisai writing khong bang hi topic cina, topic a ci pen Korea hi, Korea a yi chin sa sami poi bang a e. Tua dan pen. Wow. He, tua dan khat amau kiangah maw. Foreign na vive um mi na wa Korea bang Mi a bei ding lau ding a amau ngam ni taktak wa. Tua amau generation hong bei level khangno bei level a bei ding sak dei ciama. He, he, he. Tua tengah feedback na a dot ciangin ah Zomite hong sam un la, Zomite in pen ta sagih giat nei bel hi. Nei ngam lel hi, hong sam un, hi tengah citizen hong pia un ci lecin. Tua level, tua pen feedback in na at cin a khat ve khong. Amau, he, tua, ei bang hele unau kitam e maw, tua, ken le amau zong, nidang pen tua zahzah kinei maw, Korea ten zong. A yang tua pen, oh, sawt lo ta, nidang bek ten pen khat a nei ding zong haksa sa. Amau pen, a thu in ah a hun uh pah mai sa lo e. Nasem lo a, nau suak ding in ah kha khat kha nih om ding in ah, a kum a om ding cih peuhmah pen maw ngaihsun zo ngiat lo i ciam a. Japan khawng, Korea khawng, Singapore khawng zong in ah. A yang Singapore bel tu laitak bel maw, ta nih ciang bang bel pongman nei pian lai in ah maw. Ya. Tua na cian a bel Korea tua dan hi gige maw. Tua le hih lawm kingai tamzaw pen, dong a cian a ta neih sawm lo lel sak ve, ki marriage life a kipan maw. A kiteng zong tam khol nawn lo e. Amau kiteng ciang a inn a dik ah Korea pen inn mahmah pen inn lei ding cih pen haksa lua e. Mawtaw khawng pen kilei ziauziau in a hiang inn khat lei ding cih pen, a lei zote zong ki-eng maw. Tua inn khat neih ding pen haksa sa. Haksa mahmah i ciang a zi na neih le la pen inn a neih kul maw. Tua ciang a tua le bel inn kisap zaw sak ve. A kisap vive tamzaw. A kilei le zong hi a yetca dan a lei in a sap dan a maw, tua dan a pia toto ci dan. A Korea te ngiat zong tua dan a vive hi ding pian a maw, pawlkhat bang. Tua dan tamzaw. Inn nei lo tam pian. He. Tua le bel kumpi inn neih dan song maimai ding ei maw, a thu in amau i pai dan pen. Ya. Ok. Tua le tua pai to lai vet ni na, tua le tua lo ah Korea te culture hoih na sak lo maw. Tua bel uang sa ing, ai kei le tua bel lemsak ing na ci a kipan maw. Amau i bad habit dan hong sok mai ve. Tua khat. Tua dan lian om kei, ai hang, pawlkhat ten a de Korea te pen tawm khat mi pen judge pian e. Kiliansak pian. Amau, mi uk nuam, mi thukhen nuam pahpah sak ve. Foreigner bang hi le amau pen hi, Asia foreigner te pen a thinci vat lo maw, amau hi Europe lam te a thinci zaw e, foreigner hi le zong tua. Ai hang, tua pen titi tata, a kilang lua hi lo in a maw. Mun khat khat te a tua dan om e. Ai hang amau zong tampi tak kilamdang ta maw, nidang bang hi le tua sang suk zaw ci e. Mi khat hi le en kei ci dan maw. Amau pen minam lian ahi mah bangah amau le amau kithupisak in a e. Midangte pen thupi a sak ding pen amau ding haksa. Ya. Tua dan hi. Tua le, by the way, nunga, a gamvai uh pen tun veng ziau ta ia le. Na gamvai uh. Amau pen he. A veng ziau dan sok ve maw. Ya. Ni bangzah sung khong i ding ia. Korea pen a kilok man veve ia. Kilok man in a maw, kibang ka siate hi sanga siate bang hi le ci kei e. No zong tua hi a patient a beka a songtat ma e. A songtat ma pen ken e, hoih tak kiging vo ci e maw. Khat limlim hi Korea pen hi dan a hoih le hoih vet ding in a maw, a siat le pen sia mahmah e. A lak lawh ci dan om lo in a. A ci ni pen a hoih kei a le ang la uai mahmah ding. Tua dan ahih ciangin passport khong zong hoih tak, na passport omna khong hoih tak en un la, tua dan liang ang ci kei. Tua dan a ci ni khat. Ya. Lau man mahmah veve maw zong tua le thu in. Kia ka nasepna ka pu hi le zong aman, ama pen Japan a, nidang Japan a na sem e, ama zong sai khong a na sem hi na maw, tua tawh ama pen Japan a kum tampi na sem, mi sai a na sem hi na, tua khit ciang Korea aman hi nan sai na sem mahmah khat a hong e. Tua dan hi na, aman bang ci e, Japan ka pai sawm ci e. Japan a ka tai sawm tua dan hi lo ya. Ci. Ama tun bel pongman ci ni kihi tai lo ya. En ba a tawng nung tel kei hangin maw, ai hang amau a gen dan hi le bel. Hi pen ong sia le a sia mahmah khat hi ding ci e. Wa ka professor khat pa bangin ci e. Tatia ka ba set bang piang mai thei ding hi a sia ang pai lian le ci. Bang hang hi le kizopna teng tong maw ta. Oh, tua le bel a thu ina bel tun zong nging i cianga zong bel a sunga buai mahmah veve lai dei maw, a hianga bel nging mahmah sawk ta ve. Tua a buaisakte khong e le mau koi dana phisian pak zio ya ma nang no i muhna maw a pualam pan na muh ciang. Ni khat khong maw, ni nih khong maw, ta dana mi zong sana pia kei ci leng maw. Pai kei na. Tua se o cho i a cinya a kumpi uh pen maw. Tua pen phiuh lo e. Phiuh sawm lo dan hi. Tua le bel Korea zong, tua dan amau bel 85, 86, 87 khong a zong amau hi piatana pen. Lim taka thuak khin sai ciang maw. Amau bel lau bel lau mahmah lai ding e. A phiat makhan dawh bu ci dan pian ci kei e. Tua khat mipi ten bang maw. Ya. Lungdam ei. Ina bang khong kikum to lai ding hi a, bang khong gen nuam lai ni a le. Ei personal view vive hin maw. Ya. Ci ciang ei pen na khempeuh a thei tua dan zong hi lo ina. Na khempeuh ei thei ciang. Na khempeuh thei teng ci keng. Ka tunu a. Ka tunu a na khempeuh thei teng ci keng. Just point of view hi le le. Om ding maw tua ciang a i paute a pen maw bang a kiluai te zong om thei ha. A Korea denga ci a bang denga na gen kei a Korea ka tun ciang ina. I ka independent mahmah hi na ci kei a tun la. Tua pen ei a Taiwan tua bang kisai a maw. Taiwan tua kisai. Ei pong hang e tun zong i free talk e, i free talk e ciang a just i free talk e ciang a ki ngak kei ding hi le. A thei pen hi lo ina ci ci ding hi lo ina. Just point of view pek hi i gen khin ta si le. Tua le nang kum bangzah om sam Korea? Hello, se bel maw. Kum li ka om ding, kum li a tun semester khat man hin khat thum kha li khong om khin ta hi ngin a maw. Tua a cian lai teng bel ki. Kum thum om lai ding sok ve. Kum thum om lai sok ve. Tua khit ciang a da. Tua khit ciang bel bang ci pai ding maw. Kei cah ding maw, kei le ken tua teng a bang apply thei ding maw, tua dan tua kisai to suak ding hi na. A yang sawm khia cia cici mahmah bel nei lian keng. Tua zawh kum li a bel, tua zawh kum li khit ciang a, tua zawh kum thum khit ciang a plan bel om nai lo. Kum thum ciang sok bel maw. Kum thum ciang tu tua kibang ding nei maw tua le. Ok, ni ne ni la, ni ne ni la ba bi. Ok. Tu nang pen kum 21 mah ta, 21 ciang. Ya. Korea na zin pen zin baih na kisa, zin hak na kisa? Ut dan dan ahi ciang hi la ba. Kei bang e, tan sawm man khit ciang Korea lai sin pah ding ina tua lo wa Korea lai lam a bek a tai hi leng wa hoih lo ding a ci e. Tua ciang a tun kum tawm laite bang maw. Ken Korea lai uh, ken Korea culture te ing na ci a le pen Korea lai hoih tak sin ding ina. Ei le ei ahi thei khinsa khat a maw, Korea lai, Korea lam ah, Korea pau lam ah ci ni, tua dan khat sa Korea ang tung leu cin pen a khoi ei zong hoih maw. Tua le nang in ei le na hilh sawm ia Korea pau? Hei, kei zong tua ngaihsun e, tun tawm khat ken Korea lai lam ah hun ka piak khit, ka piak zawh khit ciang maw. Tua dan a beginner te a ding a maw, level 1, 2, 3 ciang e, tua ciang bang free class tua dan a ei mi sungah a sim nuam a om le zong e, tua dan a sharing bang hi nuam mah. Oh, ya. Ka tate ang kahsak ngai. Nui keu, nui keu. Mante ya maw kigen pen. Nui beba thei le. Tua le. Ya. Ding a kong dot sawm pen bang a le. Kong dot sawm pen bang liang bang a. Na gen nop khat gen bak sina. Ok. 21 ci leng wa nang tun 21 ta. Tun kum thum om lai le cin 25 ciang sawm ve maw, 24. 24 ciang boih la dik aw a, tua pen nang i man ding ciau. Tua khit ciangin e le nang ding a ci le na. Hua lam a sem ding, ding a na ci na plan bek om lian lai lo ci mai aw. Leitung a maw, na utna khat hong dong pong ning ei. I khangno i cia maw. Na i pen piang ding maw, piang lo ding thu khat e. I utna khat kidong ning lang. Kum bangzah ciang nang i na life ah, na career taktak ah, nang kum bangzah ciang a om nuam ta? 25 bang a bel ut pen e. 25 ciang maw. Kei career life khat om ding ina tua tawh. Ti ngei taka pai nuam. Ti ngei taka pai nuam ta maw. Tun 21 ci leng, kum li nei lai ci leng. Nang i muhna ah, nang i expectation ah. ဖြစ်နိုင်ခြေများလား မဖြစ်နိုင်ခြေများလား 50-50. 50-50 maw. Kei tungah mute inteh. Okay. Kei hanciam zawhna le kei focus zawhna maw. Okay. Tua le nang e le bang lam ut penpen ni a nang? Dong keu ka ci sang. Bang lam ut penpen nang? Korea pau maw? An nek. An nek. Bang tawh nasem hi lecin na ut pen a, leitungah bang nasep tawh nungta ding lecin na ut pen a? Kei he hi interpreter kici maw? Bata pian ta khong ut teng. Oh, interpreter maw? Tua ciangin tina ka ci dan a, ka major pen Korea lai, Korea lai lam major lai nuam ka ci tua hang a maw. Interpreter pen pau let sak maw? Pau let. Ei pau in pau let te uh. A lai maw, a pau maw? A ni a, a pau let nuam maw? A pau let ding maw? Tua ciangin tua language sinsak kik ding tua ut ding. Oh. Tua tawh nuntakna career om nuam maw? Ya. Tua pen Zogam khawng a nei na sawm ya? Hi thei le bang. If possible. Na lungsim bangzah percent khawng om a? Tua bel a mi ding le a uk a om na. A mi ding om ding, a mi ding om ding ci mai aw. Gamble hi ding e, hi ding ka ci ciang. Bang tua dong kei hong dong sak vet na ngei. Ken ta Korea om lecin ci ni maw. Korea om ding na na. Oh, maybe tampi ngah thei ding ci mai aw. Tun khamtung bang na thei sa dan a e. A uk zong om ding e. A uk zong om ngiat ding. A sin ding zong om ngiat ding hi leh. Nang i na fee, a fee ding uh pen nang tam lo ding ai ve. Nang tam lo ding ci mai aw. Gam dang tawh tehna. Tua teng ahi leh kham lam bangah, nang i charity lungsim ci ding hiam, nang i na khat lungsim panin ah pai ding pen, na desire pen percent bangzah bang om tam? Financial level tampi tak kilamdang ta ding e. Ken, ama khan a bel ken. Ama khan hi lo e, just point of view hi mai. Nang i muhna. Tua percent tawh bel ci tangtang kei ning e, ei hang ka hih zawhna le kei hih zawhna ciangah bel ken hih sawm maw. Tua a phi, tua dan nang phi ning. Tua pen offline maw, online maw? Online tawh hi leh pen. Lai om lo i ciam maw? Offline mah hong sok ding ve. Tua ciangah ka cihna ah kei ko lai hih thei ding maw, kei le ken a hih, a hilh dingte ken sharing kik ding tua dan ai. Nam bangah hihna pen hih na pen, bangah. There's a many ways maw. Tam mah. Lampi tampi om lel maw. Tua ciangah. Tua dan ai. Tua ciangah ka phi, kei ka phi a, kei ka hih thei dan a. ပေးမယ်ကွာ nang cih dan a ပေးမယ်ကွာ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ဘယ်ပုံစံနဲ့ ပေးမလဲ ဘယ်ပုံစံနဲ့ လုပ်မလဲဆိုတာတော့ ken bangmah gen. Bangmah gen nuam lo. Gen nuam lo. Okay. Lungdam ei leh, bang a hong kal ka hiam cih leh. Sanggamte khat zong tua om in ah, Philippines ah om e. Aman zong en kha tam thei lo. Doctor Senina. Amah kiangah, Zogam nong ciah kik diam, ci a ken. Na pai lai-a na vision te na mangngilh ta hia, ka cih leh. Tua question bel dong khelkhel ve ci no, ci a. Ya, thank you. Bang cih leh. Ding a cih dan a, ei zong kihaksa i ciam maw. Ina, i minam kivei veve. Veina sungah, hih lungsim zong pen, khatvei ciangah, kimangngilh thei e. Kibuai lua ina maw. Kibuai lua, ei na leng kimangngilh thei e. Vei mahmah i ciangah. Tua zong tua pen, i lungsim sungah cian kik ding a kong dotna hi ina, thu lamdang tot ken la, a lamdang mah kong dot hi e. Okay, tua leh, ya, nang Monday a ciah kik ning ci leng maw. Okay. Tua teng zong tampi in phattuamna ngah inteh. Ina ding a Korea sang kah vai khawng a zong maw. Tua ciang major zuih dan a kipan, tua ciang i zat pah theih ding te a kipan maw. Ding a language te a kipan, tua ciang ina ding a, bang a stylist ci ni a, stylist te pawl, hair stylist te pawl a kipan maw, fashion stylist te a kipan, tua te pawl tampi om in ci na. Tua leh, ya, hih podcast hong te tungah kammal khat kammal nih hawm sawn ve leh. Something about, something about. Bangteng kipau mialmual cih bel thei lo maw. Hiang, sei thei si le dan ci dan a. Zopau in gen o, Zopau. Kihopih na maw. Ina tua kihopih khat le khat ko kihona tungtawn a, no, na lak theih dan, banga na theih nai lo a, na theih khak om le zong tua ko lungdam zaw maw. Tua pen ko i ka ut penpen lo maw. Kamsahamnida mah ya. Lungdam pen. Kamsahamnida. Kamsahamnida. Tua hi na. Lungdam. A en mipi te khempeuh tungah lungdam. Tua hi te. Khuano pau in gen sin le. Tua pen khuano pau tawh no so. No so sin le. Bimpi pau tawh no so sin le. Lungdam le lai. Ok. Ok. Ko zong lungdam pen mah ung ei, ci ko le mah. Lungdam mah ung ei. Ok. Tua hi na lungdam ina tuni a, ya, sanggamnu la hi ko bel a taktak bel putu hi na, a hiang a kei bang close nung mahmah ka ciang a tua sanggam ci ya zau maw. Mi pen sanggam a ci ya, si sanggam ci dan hi na. Tua hi na Malaysia sanggampa mopawi Simang Pai song a mah dai. Ken a met va lai na. Bangmah zong na hun nai khat peuhmah, a tawm pen nai khat peuhmah hun nong piak kul ding hi. Holim nuam hang. Hui a podcast ong ve in ka cih leh amah zong ong sang hi man ina. Tua nai khat kim sung hong va dai. Ong keu thei ung ina. Tua ciang hi podcast sungah pen deng a ka kikupna sungah Korea lam khong a ka ong gennate sungah zong, ya, pawlkhat pen zong nong hawm thawn a zong om thei ding maw. Ahi pen hi lel tak zong om kha thei ding. Ahi te kong gen kul lopi ci om kha thei ding maw. Ahi kei leh hi khong bang hang gen ei tam na ci om kha thei ding. Hi pen ko point of view mek maw. Aman zong ama yang puak lam pan a. Tua free talk ahi ciang a hi na podcast pen interview la hi lo. Hi pen heavy lua la hi lo ahi ciang a. Amau muhna hi maw, amau gen taksa ahi kei na, ahi kipan mele gen huaisa gen hi ci a nong sang thei ding zong tua zong ong thum nuam pha phang maw. Ya, tua ciang ina tua kihonate sungah kei bang deng a Korea culture te a kipan zuih huai sakte maw kimuh sim ina, ei zing pha, nitak pha, sun pha. Ca pen ei zong i zat tangtang ding mah le. Tuate pen soft skill sungah a thupi mahmah khat ina. Tuate nga zong na tampi tak sai khong i pai ciang a zong kidawn mel kei le kipai nuam mel lo maw. Nih vei kipai nuam nawn lo e. Limta kizang khat ina ei mite zong hi podcast ina tungtawn ina i zat mahmah ding pen manpha mahmah ding maw. Tua zong gen phapha nuam ing tua ciang ina, deng a cihnate sungah bel tampi tak Korea te kiang pan a hun manna ci khong maw. Hun manna ci a kipan tua pen ei mahmah in zong bang a le tua zong i zuih theih leh ei a ding khantohna lianpi hong om hi ding ina. Kha vei ciang a amau zong deng a na cih dan a Korea timing cih dan a maw, a timing dan khat amau na nei ina. Tua timing dan a pai nawn lo ina mi a om om kei zong kipan lel cih dan khat ina ei zong mailam a ei khangthak hun a mah le meeting khat ei zong khat peuhpeuh ah na ei cincin kipan cihte pawl pen zong zang zo leng pen mi gamte i khantohnate la ding ina, bang a le a hoih lohnate bel la lo ding hi zaw ina, i lak theihte i lak le pen ei pen hampha ding hi hang ci zong gen behbeh nuam ing ina. Ya, tunu zong pen amah naupang mahmah lai ina, hi dan a thu khong ka kigup gup gup ciang lau khialkhual i om thei lo. A awng neu semsem zel ina tua ciang a pusak semsem ina tua ciang camera khong en mel lo zel ina. A sam khong ina lu khempeuh om lia le zong na tel a siam un la. A ki-style sak nuam hi lo hi maw. Da amah i lifestyle khat hi ci khat ong gen, amah i fashion dan khat hi ci ong gen nuam ing ina maw. Ina ko pen khuanote hi na, ciang khuanote khong zong ong en na om le zong thum nuam ung ei guai. Khuano nih kiho buang a bang khuano pau tawh pau lo nei hi hiam ong ci zong om ngelngel ding zong ong lamen ing maw, ong thei zo ing ina. Mipi tel ding ut kai ciang ua. Mi tampi a ding ina, ci a ina Tedim pau pen ka siam gawp lo hang ina, Tedim pau mah tawh ong kikum gawpgawp hi ung ei ci zong gen phapha ing ei. Ya, hih podcast ong etsakte tawh lungdam mahmah ung ina, genkhelh paukhelhte nong maisak un la. Feedback ong pia le, ong pia un maw, ko feedback pen welcome mahmah ung. Hih pen hih ci zaw deuh le, hih pen hih ci zaw deuh le, ci a kipan pen. Hih viva podcast pen ko a hi tuan lo mah de. Ina, i vekin i puah le hoih to semsem ding hi man ina, tua pen zong nong theihsiam ding ua, i puah to khop zel ding zong ong thum nuam phapha ung ei. Ong etsak a diak ina US bang pan ong tulaitak bang, ong audience bang US lam pan ong tam zaw ina, US, Malaysia ci a kipan mah de ina, tuate ong etsak a diak ina, gamdang bang pen, Kawlgam pen 20% khawng bek ong hi ta ina, gamdang a diak a gamdang ong en, lai ngah sunsunte ina nong ngaihsak zel ua, hih tungtawn pan phattuamna ngah ing cih nong gen zelna tungtawn pan zong ko hong tha ngah mahmah ung inah, mailam ah zong kong zop zelna dong inah hanciam inah tha hong pia zel unla, thapiak theihna mun na muh teng pan tha hong pia un ci zong a tawpna hong gen beh lau ngei leh. Ok. Tuni podcast a khawl bawl lo diam? Ka tun nei aw. Ok. Lungdam mahmah i le ci nei leh.